In Sardigna e in Carbònia bincit su nou. Cumenti ant votau is abitantis de su Sulcis Igresienti? In Carbònia su no est istètiu su setantaduus virgola dexaseti po centu, intamis chi in Igrèsias, segundu comunu prus populau de su Sulcis, sa pertzentuali est istètia de su setantaseti virgola bintises po centu, in Gonnesa su setanta virgola cincuantacuatru po centu, in Sant'Anna Arresi su setantacincu virgola otantanoi po centu, in Perdaxus at propassau su setantatres po centu, in Portescusi su setantacuatru po centu, in Tratalias su setantanoi virgola sessantacuatru po centu e in Giba prus de s'otanta po centu at iscrocorigau sa reforma. Pertzentualis fortis chi non lassant dudas, sa Sardigna e su Sulcis ant votau cumpatus contras a is mudòngius a sa Costitutzioni. Però in realidadi dd'iat a podi essi istau finas unu votu de is sardus contras a su guvernu regionali, innui su partidu de majoria est pròpriu su PD. Noas de Domu Serena. S'istitutu Domu Serena de Igrèsias iat a podi gosai de cincuxentumilla eurus de sa Regioni Sardigna. Però sa serrada de sa domu de arreposu no est iscabùllia, sceti mòvia innantis de una pariga 'e mesis. Est un'istrutura chi su mantenimentu a càrrigu de su comunu chi nd'est meri tenit unus tres millionis de eurus de gastus a s'annu e cun su tanti pagau de is òspitis nd'arregollit apenas seticentumilla. Sa serrada chi fiat tenta in contu po su trintunu de su mese 'e idas e cun is cincuxentumilla eurus postus de sa Regioni podit andai ainnantis ca s'aciungint a is cuatruxentu postus in bilàntziu de su Comunu de Igrèsias. Is fillus de sa crisi. Crasi sa prefeta de Casteddu s'at a atobiai cun is giòvunus de su Sulcis. At donau sa noa a su comitau Is fillus de sa crisi chi at pediu s'atòbiu. Est una chistioni morali custa posta de is giòvunus chi minescit atentzioni e tenit abisòngiu de arrespustas creìbilis de chi depit acarai una realidadi susunca de prospetivas. Is chistionis de dibati cun sa prefeta no ant a fartai. S'atòbiu est postu po is dexi de cras a mengianu, Ivanu Sais, boxi de is fillus de sa crisi, no tenit dudas asuba is intentus, eus a pedì a sa prefeta de si fai promovidora de sa dibata nosta. Documentàriu dedicau a Crara Vigo. Su fil 'e s'àcua, custu su tìtulu de su filmi documentàriu dedicau a sa vida e a s'òpera de s'ùrtimu maistu de su Bisso, Crara Vigo, candidada cun s'arti sua a intrai in su patrimòniu immateriali de s'Unesco. Su filmi de setantadus minutus dd'at cuncordau Rossana Cingolani e dd'ispartzinat sa Tzine Hollywood. Dd'ant a donai in anteprima in Sant'Adiogu su dexiotu de su mese 'e idas a is undixi in s'aposentu po is cunferèntzias in s'Or'e Mari Vespucci, s'intrada est de badas. Su discu, paris a su filmi, S'at a podi comporai giai de su dexi de custu mesi, pustis de sa proietzioni, scriit s'Ansa, ant a presentai su libru de Susanna Lavazza intitulau Crara Vigo, s'ùrtimu maistru de su Bissu. In sa gerronada ant a finas presentai sa campàngia de arregorta de dinai in s'arretza, partia de sa petitzioni chi aiat postu in change puntu org s'atora Maria Grazia Cucinotta, una faina po permiti a Crara Vigo de comporai su locali innui immoi at cuncordau su laboratòriu suu.